Unionin Nxënës dhe të Shkollave të Mesme dhe Shoqata Uri me çmim për pjesëmarrje të shkollave të mesme më të dhëshme. Pse nuk është ashtu? Rubrikë e re në emisionin Shortcast. Andrea Kuevska do të përfaqësoj Maqedoninë e Veriut në Eurovision në Torino me këngën Circles. Përshëndetje të gjithëve. Këto janë lajmet kryesore që shënuan javën e kaluar. Fillojmë më njëherë. Emisionin e nisim me mundësinë interesante për të rinjt. Unioni Nxënësve të Shkollave të Mesme së bashku me Shoqatën Lider për Arsim, Aktivizëm dhe Zhvillim, LID, me mbështetje nga Fondacioni Konrad Adenauer, prezantojnë çmimin për pjesëmarrje të shkollave të mesme. Aplikimi për këtë çmim bëhet duke plotësuar aplikacionin elektronik deri më 20 shkurt. Secila bashkësi e nxënësve të shkollave të mesme është më e zëshmja dhe më e suksesshmja për vitin 2021-2022. Do të vendos një komision prej 3 anëtarëve i formuar në bazë të kritereve të përcaktuara. Më tepër detaje gjenden në faqen e LID në Facebook. Kush janë verifikuesit e fakteve dhe afshin me të vërtet postime dhe video nga rrjetet sociale? Sa mundet dezinformata të shkaktojnë dëme njerëzve të cilët ato arrin? Përgjigjet në këto dhe në pyetjet të tjera i gjejmë në rubrikën më të re të emisionit Shortcut, pse nuk është ashtu. Në këtë rubrikë që do të transmetohet një herë në muaj, do të ftojmë ekspertë të fushave të ndryshme, të cilët do të përgjigjen pyetjeve tuaja dhe tona dhe do të përgënjeshtrojnë dezinformata dhe mendimet e gabuara për tema të caktuara. Përkatësisht, ata do të na thonë se pse gjërat janë ose nuk janë ashtu. Tema e parë, në pse nuk është ashtu, ka të bëjë me dezinformata dhe verifikuesit e fakteve. Si funksionojnë në të vërtetë? Përgjigjet i kanë kolegët tanë të agjensisë e lajmeve Meta Portal dhe Vërtetmatës. Zdravo na site, jasë unë Goran Rezaov, vlada një odgovoren urednik në novinskat agencija Meta. Përshëndetje, unë jam Eliza Gjulbari, krye redaktore në portal.mk. Ja se vikam Vladimir Petreski, sunt glaven urednik në portalot Vistinomer. I denes ka kevi kažem... Zoshto nekoj raboti za dezinformacijite? Se ili nese tak. Вистиномер е медиумот во Македонија кој брише објави од Facebook. Ова не е така, односно не е точно. Вистиномер и да сака не може да брише објави од Facebook затоа што нема таква техничка можност. Значи, фондацијата Метаморфозис, која го издава порталот Вистиномер, има договор со социјалната мрежа Facebook за проверка на факти на содржините од земјава. Но во никој случај Вистиномер нема моќ да избрише било што од било која социјална мрежа, најмалку од Facebook. Содржините на Facebook можеме да ги обележиме на 5 начина. Значи, само на 5 начина и тоа е единственото нешто што можеме да го направиме. Значи, за некоја Facebook содржина можеме да ја обележиме како вистина или невистина. Делумна дезинформација, можеме да ја обележиме како сатира, можеме да кажеме дека и не достига контекст, или можеме да кажеме дека станува збор за фалсификувана содржина. Бришењето на содржини го прави самиот Facebook и тоа според однапред пропишани правила. Контролуесите фактеве поноин прчеверит на бар бота. Нука е зашто. А сецили фактчекер поноин пр организата не вет. Најчесто станува збор за долгогодишни новинари, професионални новинари, кои што биле уредници на големи медиуми и кои што се занимаваат со новинарството голем број на години. Овие проверувачи на факти лепо го следат кодексот на новинарите без разлика во која земја тие работат. Проверувачите на факти можат да отстранат било кој пост од социјалните мрежи што сакаат или што им пречи. Ова не е така, се разбира. Значи, како што веќе реков, ние не можеме да отстраниме ништо. Апсолутно ништо. Проверувачите на факти можат да ја проверат вистинитоста на било кој пост и доколку по однапред утврдена методологија дојдат до сознание дека е лага, можат да го означат како таков. Лајмет е реме да дезинформатат мунтален дој мјерзит.
A shtu është. Dezinformatat janë të dëmshme për shëndetin e njeriut dhe fakt për këtë është se dezinformata që korona nuk ekziston i ka quar njerëzit mos shkojnë në spital në fazat e hershme të sëmundjes dhe disa prej tyre kanë mbaruar edhe fatalisht. Za zhal, dezinformacijite ne samo što možet da im naštetat në lugjetë, tuku možet i bukvalno da ubijat. Значи, дезинформациите за COVID-19 можат за некого да значат живот или смрт. Значи, дали некој ќе се вакцинира или нема да се вакцинира, може да биде разлика меѓу живот и смрт. Денес лажните вести се шират со рекордно најголем интензитет како никогаш порано. Ова е така. Причината за ова е се разбира интернетот и тој овозможува ширење на информации од секаков вид со голема брзина. Интернети сот është një мјет и цили мунд та кеќ пърдорет дhe пър фат та кеќ пърдорет пър тë шпрндар са ма шум информатат тë цилат нук јан тë верификуара. Прандай мунд тë themи се шпејција пър хапјес është ма е маде, сепса арихен ма шум мјерës пър диса секунда по минута. Но, да напоменам дека сервисите како Вистиномер имаат голем придонес во борбата против овие дезинформации и тоа се покажува од фактот што новинарите во Вистиномер се редовно цел на негативна кампања на социјалните мрежи. Видео не плот мун та ндични дите ве навии на ријетет социјалет та порталбит, ндерса не и рикземи ринис ме ње тјетер теме рандасите јашт законшне. Pas reagimeve të shumta publike, pas i babai i nxënësit të klasës së 4-të ëmbla Ademi njoftoi se për shkak të një peticioni me iniciativë të prindërve nga shokët e saj të klasës, vajza nuk ka mundur të ndjek mësimet në klasë bashkë me fëmijët e tjerë. Të hënën, mbështetjen e tij e shprehu edhe presidenti Stevo Pendarovski. Moramo da krenemo svesno za potreba të novije dječine. Mene mi je drago što izminata ova nedela dena makedonskata javnost beše prilično senzibilizirana pred se zaradi izjaviti aktivnosti na njezinijot tatko. Ето да, јаме да видиме дополнителна поддршка да дадам во таа насока, за да разбереме дека во обштество сме сите во тоа и треба да помагаме на вистина сите да се чувствуваме, да бидеме, не само на хартија да биде тоа. Ние сме равноправни на хартија, некој пат во животот не е баш така. Ето да, јаме да дадам помош, поддршка таму кај што можам, и од оваа позиција на која сум, ако може да ја кренеме свеста, да сватиме дека има и луѓе кои имаат посебни потреби, дел од нас и не смееме да ги отвориме. Инклузијата е основен принцип кој мораме да го поддржуваме во овакви случаи, а не е само овој и не е само во Гостина, има многу низ материја. Për fund, ju kujtojmë se Andrea Koevska do të përfaqësoj Macedoninë veriut në Eurovision në Torino me këngën Circles. Andrea do të performoj në gjysmëfinalin e dytë me 12 maj, ndërsa finalja është caktuar 2 ditë më vonë me 14 maj. Jurojmë suksese Andreas në Eurovision, ndërsa juve juftojmë të na ndiqni në Instagram dhe Facebook dhe për më tepër informacione, klikoni në rubrikën për të rinj se të realizën në portal.mk. Shihemi javën e ardhshme.